Here we go with the young hunter and his admirers. This is the pars prima. I'm going to go ahead and read the hexameter first, and then I'm going to make a couple of notes so that you'll be able to know which words are grouping together. Enixast utero pulcherrima pleno infantem nymphae, iam tunc qui posset amari, Narcissumque vocat, de quo consultus, an esset tempora maturae visurus longa senectae, fatidicus vates si se non noverit, inquit. Vana diu visast vox auguris exitus illam, resque probat letique genus novitasque furoris. Namque ter ad Quinos unum Cephissius annum addiderat poteratque puer iuvenisque videri. Multi illum iuvenes, multae cupiere puellae. Sed fuit in tenera tam dura superbia forma, nulli illum iuvenes, nullae tetigere puellae. Pulcherrima nymphae enixa est, et ea enixa est infantem de utero pleno, et ea vocat infantem suum filium Narcissum. Narcissum qui est puer, qui tunc posset amari. Consultus de quo, sed quis consultus est de quo? Fatidicus vates, et fatidicus vates hic est Tiresias. Tiresias fatidicus vates consultus de quo, de Narcisso, an esset visurus, Narcissus esset visurus tempora longae maturae senectae? Et Tiresias inquit, modo si non noverit se. Bene, memini temet nosce, know thyself. Vana diu visa est vox auguris. Vox visa est vana, longo tempore diu. Exitus et res probat illam, probat illam, probat vocem, et genus leti, et leti est mortis, genus mortis, et novitas furoris, et hic novitas furoris est novitas amoris. Nam ter ad Quinos unum Cephissius, Cephissius est Narcissus, Cephissius additerat ter ad Quinos, ordo operationum, ter ad Quinos plus unum annum. Et poterat videre et puer et iuvenis. Multi iuvenes, multae puellae cupiere, est cupiverunt illum. Sed fuit in tenera forma tam dura superbia, ut nulli iuvenes, nullae puellae tetigissent illum, nulli iuvenes, nullae puellae illum tetigere, est tetigerunt. Et hic est Narcissus.